Naimbag nga oras tayo amin kakabsat. Intayuman denggan iti testimonyo daytoy may nga kabsat tayo nga dati nga minero. Dagiti videos kan pictures tayo kat naaramat laang nga kas ilustrasyon, awan ti pakainaigan na iti maseknan. May saak nga kabsat yo, nga agnana edtata dito'y nagbaitan ti Isabela ken Aurora. Duwa kami laang nga agkabsat ken manang ko, ket di makkel kami iti sidong da ama ken inami. Naunget ni tatang mi, istrikto, ngem makunakmet nga diye pagka-istrikto na, ket pagimbagan mi. Baliktad met ken inami, taiso ket nasingpet. Idi kindergarten kami, ket nagdengdengeg kami, iti Sunday school nga kunada, iti pakisimsimbaan dagiti parientes mi. Naglabas ti tawtawen, iti high school kami, ket itultuloy mi latta ti apan makisimsimba. Ngem saan ko nga inpapati iditi panaggimong ko. Apanak laeng makigimong gapu taapan ko kitkitaan nagiti babbalasang. Wenno di kunada nga gapu taad dati crush ko. Innak ituloy. Gapu iti kinaunget ni tatang mi kat naglayasak kat napanak iti maysa nga minasan iti asidag iti Baguio City iti 2003. Agtawenak iti 17. Nagyanak ijay iti talo nga tawen. Ijay ket panagriknak ket nawayaak. Isu nga dituyak nga nagrugi nga nagbisyo. Naginom ti arak, nakisugal, ken nagaramat iti drugs, inggana nga nagbalinak nga adik. Maysa nga aldaw, idi nag-iinom kami. Adda ti maysa kailyan mi, nga dandanimi nga napatay, ijay kadwak. Gapu iti bartek mi ken panagaramat iti droga. Dinanog di kadwak, sak intupak iti bato ijay ulo na, ket natinag ijay rangkis. Gapu ditoy, ket nabalod kami iti kadwak iti duwa nga aldaw. Inareglo garod, nga dagos di boss mi. Nakarwar kami, sada kami inikan daytoy boss mi metlang, iti kwarta, nga pinagawid mi dito'y ilimitatta. Dahito'y katap no maiwasan, iti dadakkel nga multa, kasla iti nagadu nga baboy. Kalpasan, nga imimbag dayto'y kinabil mi, kat simurot nga nagawid dito'y ilimi. Kat intuloy da nga nagdarom. Nagbayad kami garod, iti 11,000 tunggal maysa kami iti kadwak. Iti panagawid ko kalpasan daytoy nga pasamak. Awan tinanged ko nga unget ti parientes ko gapu iti iliw da kanyak. Gapu garod ta saan da kakayat nga pumanaw manen, inggatangan dak iti tricycle. Tapno adda iti ipasadak. Kuna ni nanang ko, "Anak, gumatang kami ti motor mo. Kat kayak mi nga si kakumati mo yung mang biyahe. Paisupay nga pang inaldaw tayo."
Nagpasada ak garod manipod 2008 ingga na nga 2012. Iti panagpasada kat awan latta ti nagbaliwak. Parehas ti aramid ko. Awan ti irimrimit ko kadagiti naganak ko gapo ta mapanamin iti bisyok. May saal daw. Umaydak pinasyar iti may nga kailyan mi nga chimmamba iti balitok. Nagpapainom iti duwa nga aldaw ken duwa nga rabii. Pirmi ti barbartek mi. Ket gapo ti puyat ken bartek ko ket naidungpar ko. Di tricycle nga inmanehok ket nagsina di sidecar ken motor. Intaray da kami garod nga 5 ija ospital. Ngem duwa kami ijay bayaw ko nga napalalwan kat nagpaot kami ija ospital. Gapo ta nadadaulan di sidecar, saanan nga agbalin nga may maneho kat nagpanpanunutak kat nagsubliak manan ijay minasan tanadamag ko nga aduti tsumamtsamba. Napanak garod idi 2012. 25 ti tawen ko. Ti kaadak ijay. Kat dagijay kakadwak kat kanayon nga adda ti tawtawagan da. Agar arem da usar da iti cellphone da. Inikandak garod. Di may nga kadwak iti cellphone tapno addamet kano ti liwliwak. Kalpasan iti inaldaw nga nabannog nga trabaho. Adda garod na amamok nga may nga balasang nga Tigatadjan Mountain Province. Idi damok paylaeng nga mangeg ti boses na kat nakariknaak iti first love nga kunada. Gapo ta naglamuyot kan naalumanay ti boses na. Idi makitak iti personal. Kat karkaro nga timibker ti riknak tanapintas ken na po daw. Inaram ko garod, ingana nga naggayam kami. Gapo tamas nagbalin nga priority iti bisyok kat ririmi nga kanayon. Ingana nga saan dakon nga kayat. Kat nagsina kami. Nasakit tinakom ko. Haanak nga nakaturturog. Kat kinarkarok pay tinag-inom. Nagpatuloy ak garod dito'y minasan kas may nga minero. Kat awan latta tinagbaliwan iti biyag ko. Adda ti dati nga nakaduwami nga tiga Besao, Mountain Province. No kasano ti kinalukok kat doble ti kalukwan na. Ngam inmakar iso na iti pag-usukan na. Kalpasan ti sumagmamano nga bulan, kat nagsubli iso naman diti grupo mi. Idi nagsubli, mas daaw kami. Tani, saan matanan nga abot-abot dagiti pantalon na, nga kasla idi nga di kasla itsura ti tirong nga kunada. Naurnos matan ti pukis na, ken agkararag matan numangan. Ne, mas daaw kami. Tapos no Domingo, mapanmatan makisimba. Isong nga di kakaduwami nga ibaloy. Kat awagan dan ti pastor, isuna. Kat umis-isom latta. Tagayam,
Iti tiyempo nga imakar isuna iti pakius-usukan. Kat adda na amuna nga misyonary. Adda tinapan nagkaskasaba ijay nagususukan da. May sabalasang nga pastora. Nag-abamuda kat isuda tinagasawa. Agtawanak idinti 28. Kat ituyak meten nga nagpanpanunot. Kunak di bagik. Imbagpay di kadwami, ta nagbalbaliwen. Nagawida nga nagmotor ingga natatta nga nagsubliak dito'y usok kat kastuyak latta. Inpadas ko nga rod nga liniklikan ti aginom, ken agsugal. Ngam no umay dagiti kadwa nga sulisog kat mapasubuak manan. Haang ko kaya nga tingalan ti bagik iti bisyo. Hanak man nga nagkararag ngam kunak iti panunot ko ije nga tiyempo. Apo, adakuman timang kayat kanyak, nga uray bakbaket, urehan nga napintas unay, basta nasingpet. Sakbay tayo nga ituloy kakabsat, kat dawata kadi iti panang-abang tayo daytoy sumaruno nga testimonyo, iti anak nga kanayon nga ag-apa iti parientes na. Saan nga bumayag, kat ada nakitak iti FB, nga taga ijay mutlang ilimi, maysa nga OFW ijay Hong Kong. Inaram ko garod, babaan iti kanayon nga chat idi August 2014. Ket nagkinaawatan kami. Kunana nga agbakasyon iti December 2014, ket dituyak nga nagpanunot, nga kunak rugrugyakon iti agbaliw, ket agurno nga kit din. Iso nga nagurno nga tapno December ket agkita kami. Nagawid garod iso na iti December. 到达终点站，请所有乘客下车，谢谢。 Ngam iti panagawid na ket saan pulos nga nagpakita kinyak. Kanhaan pa yan nga sumungbat iti tawag ko. Kunak nga mapanak iti balayda, tapno panaknekak nga seryoso ak, takayat kon nga mga sawa, ken agbalbaliw. Kayat ko nga dati mang tenggal kanyak. Ngam awan ta saan kami nga nagkita. Haan nga nagpakita kinyak kat nagsublimanan iso na ije Hong Kong iti January 2015. Nalpay ti abagak. Nagdagsen ti riknak. Jak ammo no agsubliak ije minasan wenno saan. Nagpanpanunutak garod kat nagsubliak ije minasan. Ti kaadak ijay, ket kinulit-kulit ko isuna iti text kan tawag. Ket adu ti eksplanasyon na no apay nga saan nga nagpakita. Ngem kunana, nga intuno sumaruno nga tawen, ket agawid isuna, ket siyak ti apan mang sabat ken kuana. Naragsakanak dito nga imbagana, kaslaak na ikan iti pag-asa. Manipod garud ditoy, kat liniklik-likak dagiti barkadak. Saan akon nga gininom, takunana agawid iti December. Ngam saan na nga inexpectar, kat na-terminate isuna. Kat pinagawid da garod iti June, ijay metlang nga tawan. Ijay kami nga nagkita.
Inamammonak kadagiti parientes na, inamamok met isuna kadagiti parientes ko. Gapu tamas inunaan isuna ng syak iti 8 atawan, ket nagtungtung kamin iti kasarmi, nga naangay iti 2016 ti December. Gapu taag sublimanan isuna iti Hong Kong. Nag-apply gamin isuna sakbay nga nagawid. Idi nagsubli isuna iti Hong Kong, ket nagsubli akmanan dito'y minasan. Ngam ditoy, kat tinakderak ti panakabalbaliw ko. Iniwasa kon ti babarkada. Kantsawan dakmetan iti kakadwak ngam tinakderak. Bayat garot ti kaadan ni bakit ko iti Hong Kong. Dito'y akmetan nga nagrugi nga nakigimong dito'y ilimi. Iniwasak dagiti barkada. Ngam ti panagbaliw ko kat saan nga amin nga bisyok kat naikat. Makiin-ino maklat na numamingsan, ngam saan unay nga palalo. Iti panagmaymaysak. Kat imadayo akon iti barkada. Kat ditoy nga adon tinangeg ko nga sauda. No pa'y panagtatrabaho kat awan metan ti maawis ko kadakwada, gaputa awan ti inom. Iso nga saan nga naawan ti inom. Kastoy ti sitwasyon inggana nga nagawid ni bakit ko idi 2019. Nagawid garod ni bakit ko kat nagdina kami manan inggana tatta. Bayat ti kaadak iti pamati, kunak iti panunot ko, adu dagiti na dumaduma nga banag nga dumteng, nga panubok iti panagbiag. Ngam dagitoy kat pakasuutan no kas ano tanga tumakder iti pamati. Iti panakalbalbaliw kat saan nga biglaan gayam. Taiso tinapasamak kinyak. Bayat gayam nga mapmapan iti tiyempo. Ken agdengdengeg ka iti sursuro iti simbaan, ket ininot nga adamaadal. Ket sadyay nga mabalbaliwan ta. No mapatamaan ta man iti sao ti pastor, ket akseptaren, sukimaten. Diti ko, nga naamiris ti pasamak inggana nga totally nga naisardeng kon ti ag-inom. Madin ti panagkitak ngay, no adda makitkitak nga umininom iti arak. Ngam dagiti dati nga barkada kat adayuda kanyak tatnan. Sabali ti panagkita da kanyak, ngam gapu ti sasao ti apo kat saan ko nga sinakit ti inkastada kanyak. Aktibo akmeten iti simbaan. Idi eleksyon kat may saak nga inpatakter da nga dikon. Winudya ko no. Kunak nga saan taubingak pa iti pamati nga nagtulnugak latta. Dayto iti maysa nga nakitak nga wagas, tapno dagiti aramid ko kat mas sumaysaya at pay. Kararag ko nga sapay kuma, iti panang pili da kinya kas maysa nga diakono kat maaramid ko iti nasaysaya at pay dagiti pagayatan na. Dahito iti pagyamyamanak iti apo. Tano subsublyak ti biyag ko, idikat sa anak nga mamati nga madanon ko ti kastoy nga kasasaad ti biyag. Agyamanak met ta kumpleto ak, kumpleto ti bagik, nasalon at, ken nakaamirisak, ken nabalbaliwanak,
manipod iti inlubungan nga aramid. Inakman istoryaan daytoy kaarubak nga kadwak met lang idi ijay minasan ken padak nga umiinom nga saan pulos nga nagbalbaliw. Idi 2022 kat na stroke isuna kat na paralyze. Tatta no agtungtungtong kami kat palalo ti panagbababawi na. Nakaamiris ngam awanan na paralyze ti gudwa nga bagina. Isa nga kunak ngagyaman ak unay iti apo iti kinaimbag na iti biyag ko. Gapugarod, talumakay ken bumakit ti parientes ko kat nagyan kami amin iti maysa nga balay. Daksang gasat, tanumabartek ni tatang ko kat isingir na amin dagiti nagkamkamaliak idi kabarok. Isu nga inmakar kami iti daddu mga pagyanan kinibaket ko. Inamimpen ko ti sakit tinakam ko kinitatang ko. Uray no namatiak, gapu ditoy. Ngam adda ti maysa nga inmay nga pastor nga nagapu ija bagyo. Kat ditoy nga nalawlawaganak maipanggap iti pamakawan. Nabailak garod nga napan ken tatang ko nga dimawat iti pamakawan. Gapu kadagiti inararamid ko idi kabarok. Ket dituyak nga nalaganan ken nakariknaak iti waya-waya. Tatta, kat naragsak kami iti asawak nga agdindin na. Aduman ti panubok ngam daytoy kat saan nga ipaay iti apo no saan tayo nga kabailan nga baklayan. Ibingay ko man iti Philippians chapter 4 verse 6 nga isu ti inspirasyon ko iti biag nga kunana. Awan kuma ti pakadanagan yo, ngam tunggalag kararag kayo iti Diyos kat agdawat kayo. Di yu liplipatan ti agyaman ken kuana. Ninanang mimet nga dati nga si Marde nga makisimba kat natignay manan, idi nakita na nga nagrugi akmanan nga makigimong. Agdalata, dagiti dati met nga barkada nga lislisya, inggana tata. Tano nakainom da ket pukpukawandak iti nagmamadi nga sasao ija igid ti kalsada. Siguro no saan dak nga binaliwan ti apo ket bimalesak. Ikarkararagan mi met ni tatang mi, taadda pay labasit-basit panaginom na, ken saan pay lang nga makisimsimba. May sapay nga idaw-dawat mi iti apo tata, ket maikan kami iti anak. Agyaman nakabsat ti napintas nga programam. Tapno ti dadduma ket ma-inspire da. Ket binbindisyonan nakakuma ti apo. Iramraman da ka iti kararag. Asapay kuma. Tadagitoy nga vlog mo. Ket adu dagiti makangeg. Tapno makita da ti kinaimbag ken kinasayaat iti apo. Agyaman kami kabsat, dayti nabalitukan nga testimony nga imbingay mo kinyami amin. Makimaymay sa kami kinyam iti kararag, dayti or-orayan niyo nga bendisyon ni Apo Diyos para kinyayo. Awan ti imposible iti Apo. Agyaman akmat kakabsat, iti oras yung nga nagdengeg,
Kat abangan tayo man, dahiti sumaruno nga testimony tayo. Iti anak nga kanayon nga ag-apa dagiti parientes na.